Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Salom, mejuah-juah i ja pe kita ringan, khususna man banta kerina ngawan perpulungen GBKP Runggun Tebing Tinggi, tetap kita semangat guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas wari si sendah enda. E maka, sope denga sibenaken perpulungen jabu-jabuta, mari sipuji lebe Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 424, Ipuji Kami Kam Dibata si Mbelin, siendeken. Sope denga sibenaken perpulungen jabu-jabuta, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa si dem i bas kekelengen, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu Bapa si tetap nemani kegeluhen kami, seh paksa i bas jam berngi enda Tuhan. Tuhu malem dingen meriah kal ukur kami Bapa, i ja banci denga ipersadaNdu kami bas tengah-tengah jabu kami Bapa. Lako kami banci ndengkehken kerna kataNdu i bas bahan PJJ kami berngi si sendah enda. E maka Bapa, iakui kami, kami dem i bas kekurangen dingen keterbatasen Bapa. BerekenNdu pemeteh kepentaren man kami, gelahna tuhu ngasup iangkai kami kerna kataNdu. Bage pe kemahenNdu si nehken kerna kataNdu Bapa Tuhan si ngajarisa Bapa. Ngerana Kam Tuhan, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi pengogen Kata Dibata ibuat i bas 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, mari sibuka pustakanta. Dage asum iterangken kami kebenaran pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa janah si lang-lang nge e iakapna, sabap arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Tema si seh man banta, dewasa kegeluhen pertendin, enda terkait ku bas GBKP Njayo si pe-79-ken i bas tahun enda. Kekelengen Tuhan, adi ngerana kita kerna njayo, bagi si teh ras-ras, njayo ertina mandiri, ngasup ncukupi keperlunna sendiri, ras ngaturken dirina alu mehuli. I bas rukur pe ia mandiri. Beluh ia muat keputusen si tepat. I bas perukuren si bage, ogen renungen PJJ-nta mabai kita perpulungen, gelahna dewasa kegeluhen pertendinna. Kuga carana gelahna kita banci dewasa kegeluhen pertendinta, enda me si jadi oraten PJJ-nta i bas berngi sendah enda. Kekelengen Tuhan, teks 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16 enda merupakan bagin i bas 1 Korinti 2 ayat 1 seh 16. Si isina e me kerna kepentaren Dibata ras kepentaren doni. Kepentaren Dibata e me rencana Dibata mereken keselamaten man manusia i bas Yesus Kristus. Si enda memang rahasia Dibata, si la mungkin sieteh manusia, adi la kin alu penampat ntah pe bimbingen i bas Kesah Si Badia. Jenari kepentaren doni e me si rehna i bas penguasa-penguasa doni ntah pe roh-roh doni nari, si rusur mabai manusia gelahna nundalken Dibata, nipu kalak si deban guna kepentingan diri sendiri ntah pe kelompokna. Keadaan anggota perpulungen i Korinti enda lit dua erbage. Si pemena ngawan perpulungen ni si medanak denga kinitekenna. Tersurat i bas 1 Korinti 3 ayat 1. Si nggeluh rikutken biak doni. Si peduaken ngawan ni perpulungen si enggo dewasa kinitekenna, ntah pe si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Ituriken i bas 1 Korinti 2 ayat 13. Kalak si enggo dewasa kinitekenna, i bas ia lit Kesah Si Badia, ietehna kepentaren Dibata. Kekelengen Tuhan, i bas oratenta kerna dewasa kegeluhen pertendinna lit piga-piga hal si banci iertiken. Si pemena, perpulungen si dewasa pertendinna e me lit i bas ia Kesah Si Badia. Seh maka ngasup ertimbang kerna si benar ras si salah. Tanpa Kesah Si Badia manusia ikuasai penguasa-penguasa doni, ntah pe kuasa-kuasa kegelapen. Kuasa-kuasa enda labo sura-sura Dibata ras kepentarenNa. La iangkana kai ukur Dibata nandangi manusia, seh maka labo ngasup ertimbang kerna kai si benar ras si salah. Adi la lit Kesah Si Badia i bas ngawan perpulungen, maka si lit i bas ia e me kesah si bagi ia. Seh maka labo persoalen man bana benar ntah salah, si penting e me sura-surana nge ibahanna subuk i bas jabu, i bas masyarakat, bage pe man perpulungen. Si peduaken, perpulungen si dewasa e me ngawan ni perpulungen si enggo erkeleng ate man Dibata. Si erkeleng ate man Dibata e me si meteh kerna pemere Dibata man bana. Ituriken i bas 1 Korinti 2 ayat 12. Pemere Dibata e me kepentaren Dibata. Seh maka pengerganta kerna kai pe erpalasken sura-sura Dibata. E me benar adi benar, janah salah adi salah. Ula benarken si nggeduk, janah ula salahi si la ersalah. Kesah Si Badia si mereken kepentaren man banta jadi jaminen keselamaten, seh maka kita tetap i bas Jesus, i bas kerina paksa, situasi ras jaman. Bagi Kristus e me nderbih sendah ras rasa lalap, ya, seri ia, bage me kita tetap i bas Jesus katawari pe i bas kerina jaman. Si peteluken, perpulungen si dewasa e me gereja si mandiri ntah pe si enggo njayo. GBKP enggo njayo mandiri 79 tahun seh genduari enda, tahun enda. Njayo ertina dewasa kinitekenna, ntah pe si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Si gelari njayo lit telu indikator, ntah pe sukat-sukatna maka ia ikataken dewasa. Ya, si pemena, ia mandiri i bas teologi, si peduaken mandiri i bas daya, bage pe mandiri i bas dana. Mandiri i bas teologi enggo banci ia ngukurken pengajaren i bas GBKP enda. Pengajaren bas GBKP e me teologi Kalvinis, ya. Njayo dana artina cukup tenaga pendeta, ya, ras pertua ras diakenna. Bage pe njayo secara dana, tercukupi kebutuhen dana i bas tengah-tengah pelayanan gereja. Genduari situasi bas gerejanta sue ras statistik 2020, jumlah ngawan perpulungen lit buena 321.000, ya. Pendeta lit 576 kalak, pertua 6.832, ras diaken 4.130. Janah lit genduari enda 27 klasis, lebih 800 perminggun. Janah gerejanta GBKP banci kataken enggo itandai subuk i dalam, ya, ras i luar negeri. I bas teologi pe enggo nterem jumlah pandita si mereken pengajaren. Tapi i bas dana si genduari enda, siakui, i bas kerina kita masa-masa si sulit genduari enda erkiteken wabah pandemi corona enda. Genduari siakui, enda me sada persoalan, ya. Janah GBKP pe enda menjadi permasalahan genduari enda erkiteken wabah pandemi enda, lit 16 klasis defisit. Janah enda tentuna mari kita tetap semangat, ya, ras runggunta, sebab lit denga defisit, janah enda tentuna mari kita semangat guna terus kita ngukurken, ya. Artina kita ola ngukurken diri sendiri, subuk i bas jabu, sektor, ras runggunta saja siukurken. Sebab lit denga si man ukurken si deban, la terjeng gerejanta, hebat. Tentu enda me si kataken dewasa, banci kita nampati kalak si deban. Tema si seh man banta i bas PJJ-nta, dewasa kegeluhen pertendin. Artina i bas usia dewasa enda kai nge dampak kedewasaan e ku bas kegeluhen jemaat? Apakah reh ngasupna nge kita ndungi persoalan-persoalan si lit i bas tengah-tengah gerejanta? Ntah i bas kita buen denga kita terjeng mengeluh, kelsehen, tupung iderpa persoalan. Berarti adi buen kita mengeluh, artina lenga kita dewasa. E maka terbeluhlah kita guna manage, mengelola masalah-masalah. Adi lit persoalan si galang e banci ipekitik, janah si kitik e banci masak. E maka selamat GBKP Njayo si pe-79-ken i bas tahun enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. E maka, seh maka kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta, sanga kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315, seh kal simparna pemerentah. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto kerna persembahen ras sapatta, toto kita. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami, terlebih Bapa, enggo ka banci iorati kami kerna kataNdu, Tuhan si masu-masu, gelahna kerina man perpulungen i sebelang-belang GBKP tetap ngasup dewasa i bas kegeluhen pertendinna, Bapa. Bage pe kerina man perpulungen ncidahken orat nggeluh si dewasa, bage pe mandiri i bas bidang teologi, daya ras dana pe, Tuhan. Terlebih i bas GBKP si enggo 79 tahun njayo, Bapa. Reh teridahna pe, Tuhan, kemajuan kiniteken ngawan perpulungen, Bapa. Bapa si Surga, ertoto ka kami kerna kerina perpulungen pe, Tuhan, tetap berekenNdu kesehatan ras kejuah-juahen, Bapa. Terlebih Jabu kami pe pasu-pasuNdu Tuhan, gelahna tetap berekenNdu rejeki, gelahna alu bage tercukupi kebutuhen kami kerina anak-anakNdu. Bage pe pasu-pasuNdu pe Tuhan, gelahna kerina anak-anak kami pe Tuhan si sekolah, si kuliah, Tuhan tetap si masu-masu, gelahna tetap ia pentar Bapa, jenari masa depanna pe Tuhan endesken kami ku bas tanNdu Bapa. Bage pe Tuhan ertoto ka kami kerna perpulungen Tuhan si paksa i bas kekoten Dangin Kula, e me Muhammad Barus, bage pe Bapa Tisa Tarigan, Nande Jonathan, ras perpulungen Tuhan si debanna si la ieteh pe Tuhan. Enda pe Tuhan si masu-masu gelahna lampas ia madan Bapa. Bage pe ertoto kami kerna kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, emeritus, ras kerina pengurus kategorial, gelah tetap tutus atena ndahiken pelayanen Bapa, alu bage tetap teridah pe Tuhan kemajuan kiniteken ngan perpulungenNdu pe Tuhan. Bapa si Surga, kerna persembahen si pulung kami pe Tuhan si masu-masu, gelahna banci tuhu erguna ipakeken i bas pelayan tengah-tengah gerejaNdu. Ertoto ka kami i bas paksa si sulit i bas pandemi COVID-19 enda pe Tuhan, gelahna Tuhan tetap si masu-masu, gelahna kami tetap ngasup menjaga diri kami kerinana terhindar i bas pandemi pinakit COVID-19 enda pe Tuhan. Bapa, enda me pertoton kami babo si enda kerina Tuhan, alamindu salah dosa si ban kami, sebab reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan si cukup i bas wari si enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min baba kami ku bas percuban, tapi olah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.